Take it away mei dyn gedicht Eagen. Eagen. Ik sjoch nei de lears yn myn hân. It is myn eigen. En welke kleur it hat? Ik wit it net. Sjochst de skerpe snede yn it dikke swiere PVC-eftige materiaal. En dy oare lears, dy sit grif noch oan myn foet. Mar ik sjoch it net, nee ik sjoch it net. It is in oare wrâld. En dat ik omheech sjoch, dan sjoch ik de eagen fan myn heit. Grutte eagen. Mei eangst. Betaast er myn foet. Mei eangst. En op de side, dêr leit syn fyts en it tsjil en de speaken draaie noch. Stadich. En ik gûl. En ik gûl it ferdriet en de eangst. Ik gûl troch syn eagen. 25 jier letter sjoch ik myn heit. In skieding, tiid, kontakt fuort, lang net sjoen. 25 jier letter sjoch ik myn heit. En ik sjoch him yn de eagen. Fol leafde. Ik sjoch him yn syn eagen. En ik gûl en ik gûl en ik gûl troch syn eagen fol mei leafde. En heit seit, Witst noch, by dyn foet tusken myn speaken, do achter op myn pakjedrager. Wat wie ik benaud foar dyn foet. Gelokkich wie it net brutsen. Tsja, ik hie gjin skram. Mar ik gûl en ik gûl en ik gûl troch syn eagen fol mei leafde.